паянхи куна хакӗ енчен илсессӗн, пахалӑх енчен илсессӗн рынокра пӗтӗм йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе хӑйсен экономика кӑтартӑвӗсене лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Уншӑн эпӗ савӑнатӑп. Михаил Игнатьев тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пухӑннисене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Фабрика ӗҫченӗсене коммуналлӑ хуҫалӑх, хваттер, ҫул-йӗр ыйтӑвӗсем кӑсӑклантарчӗҫ. Михаил Игнатьев пулнӑ предприятисенчи лару-тӑрӑвӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ, республика экономикине аталантарас ӗҫре ӑнӑҫусем сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Шупашкарти Шанхай микрорайонта пурӑнакансен мӗнпур ыйтӑвне татса панӑ темелле. Иртнӗ эрнере вӗсемпе хула администрацийӗн строительство организацийӗн ертӳҫисем тӗл пулнӑччӗ. Хваттерсене ҫурт пысӑкӑшне кура пама йышӑннӑ. Апла пулин те хӑшӗ-пӗри республика тата хула ертӳҫисен сӑмахне пачах та илтмест тейӗн. Ҫаплах саккунпа килӗшӳллӗн пыракан ӗҫре тӗрӗсмарлӑх курать. Хваттер уйӑрса памалли вӑхӑта тата ун лаптӑкне строительство организацийӗ хӑй тӗллӗн улӑштарма пултараймасть. Шанхай микрорайонта пурӑнакансенчен чылайӑшне ку тивӗҫтерет. Анчах хӑшӗ-пӗри хула администрацийӗпе пачах хутшӑнасшӑн мар. Ҫӗртме уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче вӗсем Андрей Кулагин депутат ертсе пынипе икӗ автобуспа Мускава кайма тухнӑ. Раҫҫей Президенчӗн администрацийӗн йышӑну пӳлӗмне лекме тӗллев лартнӑ вӗсем. Чӑваш Республикинчи Транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗртме уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче ирхи тӑватӑ сехетре автобуссенчен пӗри ҫӗмӗрӗлнӗ, тепри малалла пӗччен кайма килӗшмен. Ҫынсене каялла килме Владимир облаҫне Шупашкартан икӗ автобус янӑ. Пассажирсен пӗр пайӗ Мускава ҫитермесен выҫӑ тытасси пирки пӗлтернӗ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вӗсем пурте каялла Шупашкара таврӑннӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, автобусри ҫынсемпе вӑл Шупашкартан тухса кайиччен тӗл пулнӑ, анчах вӗсенчен пӗри те мӗн тӗллевпе ҫула тухнине ӑнлантарайман. Кунта экстремизм паллисем пурри сисӗнет. Вӗсем калаҫма, пӗрлехи шухӑш патне тухма тӑрӑшмаҫҫӗ. Ҫынсем саккунлӑ патшалӑхра пурӑннине, мӗнпур ыйтӑва саккун шайӗнче татса памаллине ӑнланасшӑн та мар, тет Алексей Ладыков. Юстици министрӗ Надежда Прокопьева сӑмахӗсем тӑрӑх, ун патне йышӑну пӳлӗмне Шанхай микрорайонта пурӑнакан 30 ҫын килнӗ. Вӗсен пӗрин те ҫурт-йӗр докуменчӗ пулман. Строительство организацийӗпе тунӑ килӗшӳре вӗсене хӑтлӑ хваттер парасси пирки ҫырнӑ. Каярахпа вӑл хваттере ҫурт мӗн пысӑкӑшшине кура пама йышӑннӑ. Ку йӑлтах саккунлӑ. Андрей Кулагин ҫынсене тӗрӗс мар информаци парса тата ҫула тухма хистесе хӑрушлӑха кӗртсе ӳкерме пултарать. Андрей Кулагин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, эппин, влаҫ органӗн представителӗ. Ун ӗҫне Патшалӑх Канашӗнчи ытти депутатсем пӑхса тухассине шанатӑп. Унсӑр пуҫне ман шутпа, право хӳтӗлекен органсен те тӗрӗслев пуҫармалла, тет Надежда Прокопьева. Ҫӗр илме черете тӑмалла-и, паспорт улӑштармалла-и, халӗ пӗр ведомствӑран теприне чупмалла мар. Кашни районтах нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем ӗҫлеҫҫӗ. Часах кун пек учреждени Шупашкар хулинчи Калинин районӗнче те пулӗ. Ҫурт строительстви пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама Булат строительство фирмӑна шанса панӑ. Асӑннӑ организацин ӗҫ опычӗ самаях пысӑк. Пилӗк ҫул хушшинче вӗсем виҫӗ ача сачӗ тата виҫӗ шкул тума ӗлкӗрнӗ. Кашни объектах вӑхӑтра парса пынӑ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне строительсем стенасене хӑпартса пӗтерсе тирпей-илем ӗҫӗсене пуҫлӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче вара Калинин районӗнче пурӑнакансем валли 30 чӳречеллӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центр хӑйӗн алӑкӗсене уҫӗ. Хальлӗхе ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Никӗсе хывма 400 тонна бетон усӑ курнӑ. Халь пока фундаментный плита заливать топпер. Унан вара стена, кирпичный кладка стен пулать ӗнтӗ. Бу время сдать то пробегнӑ. Шупашкарти кашни районтах нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем пулмалла. 90 ытла чӳречере ҫынсем муниципалитет тата патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Паянхи куна ҫакӑн пек 29 чӳрече Ленинград урамӗнче, 19 чӳрече Салют культура керменӗнче ӗҫлет. Ҫулталӑк вӗҫнелле Шупашкарти Элкер урамӗнче 20 чӳречеллӗ офис уҫма палӑртнӑ. Ҫакӑн пек нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем уҫӑлни халӑхӑн кулленхи ыйтӑвӗсене вӑхӑта сая ямасӑр тата черетсӗр татса пама пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Республикӑна каллех шӑрӑх ҫанталӑк таврӑнчӗ, ҫавна май чылайӑшӗ талӑкӗпех чӳрече хупмасть. Кун пек чухне пӗчӗк ачаллӑ ҫемьесенче инкек сиксе тухасси те часах. Пӗлтӗр чӳречерен ӳксе аманнӑ е пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем уйрӑмах йышлӑччӗ. Инкекрен мӗнле упранмалла? Малалла тӗплӗнрех. Ачасене килте пӗччен хӑварма юрамасть. Кун пирки, паллах, кашни ашшӗ-амӑшӗ пӗлет. Анчах пӗчӗк ачана чӳрече ҫине хӑпарса кайма пӗр самант ҫеҫ кирлӗ. Аслисем кӳршӗ пӳлӗмре чухне те асӑрхаса ҫитереймессе пултараҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вара час-часах кантӑксене уҫӑ хӑваратпӑр. Пӳлӗмре шӑрӑх пулнипе кунӗпе те ҫӗрӗпе те балкон алӑкӗ те яр уҫӑ. Паян чӳречесем ҫине ятарлӑ блокиратор лартма пулать. Кун пирки чылайӑшӗ пӗлмест те ахӑр. Пластик чӳрече сутакан мӗн пур фирма сӗнет ӑна. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вӗсене килте кашниех хӑй тӗллӗн лартма пултарать. Шокрӗсем хваттерӗнче пур кантӑка та блокираторпа питӗрсе хунӑ. Пӗчӗк Дашӑн пӳлӗмӗнче те кантӑка уҫма ҫук. Блокиратор пайӗсене чӳрече хашакӗ тата ун уҫӑлакан пайӗ ҫине вырнаҫтармалла. Пуҫӑпа питӗрсе илсен чӳречене яр уҫма ҫук. Ҫӑра уҫҫине яланах хампа пӗрле илсе ҫӳретӗп, ытти ҫемьесене те блокиратор туянма сӗнетӗп, тет Даша ашшӗ. Ҫак пӗчӗк хатӗр пӗчӗк пепкене хӑрушсӑрлӑха тивӗҫтерет. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршывра чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗрне Раҫҫей кунне паллӑ турӗҫ. Вӑл халӑх пӗрлешӗвӗн ирӗклӗхпе тӑнӑҫлӑх палли. Ҫак куна халалласа республикӑра тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Тӗп уяв вара Ҫӗнӗ Шупашкарти Химик культура керменӗ умӗнче иртрӗ. 1990-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче РСФСР халӑх депутачӗсен съезчӗ Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен калакан декларацие йышӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн 1994-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче тухнӑ хушӑвӗпе ҫак куна патшалӑх уявӗ Раҫҫей кунӗ тесе йышӑннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хими культура керменӗ умне ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Михаил Игнатьев пурне те Раҫҫей кунӗпе саламланӑ май Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан хастарсене патшалӑх наградисемпе тата алла ҫыхмалли сехетсем парса чысларӗ. 14 ҫул тултарнӑ яшсемпе хӗрсене вара Раҫҫей гражданинӗ пулнине ҫирӗплетекен паспорт пачӗҫ. Уява тухнӑ патриотсем Тӑван ҫӗршывӑн гимнне ушкӑнпа юрларӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Тӑван ҫӗршыва хисепленине, юратнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Хӑш-пӗр районта вара Раҫҫей кунӗпе танах ҫураки ӗҫӗсем вӗҫленнине паллӑ турӗҫ. Куславкка тата Шупашкар районӗсенче пурӑнакансем те Акатуйра пӗрле пуҫтарӑнса савӑнчӗҫ. Литература тата Константин Иванов ҫулталӑкӗ пулнӑ май Куславккари лапамра ял тӑрӑхӗсен литература картишӗсене вырнаҫтарнӑ. Кунта поэт микрофонӗ акци иртрӗ. Ачасем сӑвӑ вуларӗҫ. Сар. Кача, сар кача. Приглашайте. Туха урама. Мӗн тума? Мӗн тума? Ташӑ ташлама. Михаил Игнатьев районта пурӑнакансене Раҫҫей кунӗпе саламларӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсене йывӑрлӑха пӑхмасӑр тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Ӗҫре ҫитӗнӳ тунисене хисеп тата тав хучӗсемпе чысларӗ. Ҫураки йӑлине пӑхӑнса Аслӑ Турра кӗлтуса ҫӗр ҫине ҫичӗ тӗслӗ тырӑ акрӑмӑр. Шупашкар районӗсем Акатуя Сӗнтӗрте пысӑк лапамра уявларӗҫ. Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнче пурӑнакансене ҫуракине вӑхӑтра ирттернӗшӗн тав турӗ. Чӑнахах та Шупашкар районӗн потенциалӗ питӗ вӑйлӑ. Ҫыннисем маттур, пултаруллӑ, ӗҫчен. Мӗншӗн эпӗ апла калатӑп? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн хаклӑ ватӑ ҫынсем паянхи куна ҫамрӑксене тӗрӗс-тӗкел вӗрентнӗ. Мӗнле пурӑнмалла, мӗнле ӗҫлемелле, ӑҫталла ҫул тытмалла. Шупашкар районӗнчи Акатуй ҫулсерен анлӑрах иртет. Кунта кашни ял тӑрӑхӗ хӑйӗн картишне йӗркеленӗ. Хӑйсен тӑрӑхӗнчи пултаруллӑ ҫыннисем кӗпе-тумтирӗ, апат-ҫимӗҫӗ пирки каласа та кӑтартса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов, Андрей Спиридонов. Ҫурла уйӑхӗнче Бразилире рабочи профессийӗсен чемпионачӗ иртӗ. Унта 70 ҫӗршыв хутшӑнӗ. Раҫҫейрен каякан ушкӑн 40 профессире хӑйӗн ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне кӑтартма хатӗрленет. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗн хастар ҫамрӑкӗ Александр Ганиашвили те ҫӗршыв командинче. Александр Гниашвили поварсем хушшинче малтанах хамӑр патра ҫӗнтернӗ. Самарӑри ӑмӑртура иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Каччӑн тӑрӑшулӑхне кура ӑна Питӗрте иртекен наци суйлавне чӗнсе илнӗ. Ахальтен мар иккен ҫамрӑк повар Раҫҫейре чи пысӑк кӑтартусем кӑтартма пултарнӑ. 21 ҫулти каччӑ мӗн кӑна пӗҫерме пӗлмест-ши? Аш-какайран, пулӑран тунӑ ҫимӗҫсем, тӗрлӗ яшка, пылак апат-ҫимӗҫ пӗтӗмпех хатӗрлеме ӑста. Раҫҫейри чылай конкурсра хутшӑнса ӑсталӑхне кӑтартнӑ вӑл. Халӗ ют ҫӗршывра пултарулӑхне кӑтартма пултарӗ. Саша вӗренекен техникум каччӑпа мухтанать. Вӑл яланах ҫӗнтерӳ патне туртӑнать, палӑртаҫҫӗ аслисем. Студентӑн ҫемйинче поварсем сахал мар. Вӑл мӗн пӗчӗкренех ҫак ӗҫе пуҫӑннӑ иккен. Ӑсталӑхне ӳстерме кулинари енӗпе тӗрлӗ кӑларӑмсем пӑхать, кӗнекесем вулать, специалистсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Хӑйӗн ӗҫне чӗререн юратнӑран ӑмӑртура пысӑк кӑтартусем пуласса шанать ҫамрӑк. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн икӗ кӑларӑмӗ Раҫҫей шайӗнчи ача-пӑча телевиденийӗн «Включайся» фестивалӗнче ҫӗнтерчӗ. Вырӑсла хитре те тӗрӗс калаҫма вӗрентекен «Наобум» шоу-программӑна жюри пӗлӳ паракан чи паха программа тенӗ. Конкурса ярса панӑ ӗҫре тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсем чӗлхе пӗлекен ҫамрӑк ятшӑн тупӑшнӑ. Хыпарсен «Ачасен куҫӗпе» номинацире пирӗн Акилбупсер передача парнепе «Включайся» статуэткӑна тивӗҫнӗ. Ҫапла майпа Мария Шоклева автор хатӗрлекен кӑларӑм пӗлтӗрхи ҫӗнтерӗве тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Унсӑр пуҫне конкурсра Шупашкарти ача-пӑча студийӗ ӳкернӗ кӗске метрлӑ «Ӗмӗт» фильма палӑртнӑ. Ҫакӑнпа ҫитес кӑларӑмччен сыв пулашатӑп чипер юлӑр.